Alanud streigist võtab osa üle 9500 õpetaja. Koos toetajatega kasvab aga streikijate arv üle 18000. Siia Toompeale on kogunenud vähemalt 1000 õpetajat ja nende toetajat. Selline on praegu õpetajate streik. Ehkki streigitakse palgapärast, on tegelik põhjus hoopis mujal. Muidugi meil pole nii kuni praegu neid inimesi, kes klassi ees seisavad, aga siis meil pole ka ettevõtjaid. Kes läheb riigikokku, kui kõik inimesed on harimatud? See väärikas palk on selles mõttes midagi sellist, mida numbrina ei saa praegu välja öelda, selle pärast, et see eeldab kõnelusi karjäärimudeli osas ka ja palgamudeli osas. Selge on see, et see peab olema rohkem, kui see praegu on. See peaks olema võrdväärne teiste tippspetsialistidega riigis, keskmisega vähemalt. Tega see palk ei ole ainus asi, et tegelikult on terve õpetaja töökohustuste hulk nii palju viimastel aastatel suurenenud. Kas või seoses Ukraina õpilastega, seoses sellega, et üha rohkem on hariduslik erivajadustega lapsi meil koolis, kellega peab iga päev tegelema. Tallinn maksab aastas täiendavalt 15 miljonit eurot õpetajatele palkadeks. Kastreigi kolm esimest päeva maksab linn õpetajatele kinni. Palga maksmine kolme päeva jooksul on nii õige kui ka õiglane. Täna streik toob ebamugavusi, aga kui meil 10-15 aasta pärast õpetajad ei ole üldse, see on tegelikult Eesti rahva tuleviku küsimus. Tallinnas osaleb streigis 2917 õpetajat. Toetusega tuleb kaasa veel 460. Eks me vaata päev korraga, täna jätkame läbirääkimisi ja loodame, et see ei pea kujunema väga pikaks, et me saame selles mõttes varem selle kokkuleppe saavutada ja peame ikkagi ja saame streigi katkestada. Täna jätkus tavapärane koolitöö vaid Tallinna Kadaka koolis. Seal käivad erivajadustega lapsed ja seepärast polnud ka Kadaka kooli õpetajaid Toompeal piketeerimas. Me oleme solidaarsed absoluutselt. Kõigi meie õpetajatega, administratsiooniga üle teie suure meie riigi. Aga jah, me mõtleme ennem laste peale. Streikivad koolimajad on tühjad just kui oleks kooli vaheaeg. Tõsi, kooli tulijatele on siiski mingid tegevused ja süüa antakse ka. Kokku tuli hommikul 16 last, registreerunud oli veidi rohkem, aga nad on registreerunud ka terve nädala peale, nii et eks neid muutusi päevade lõikes on. Piketeerimas oli ka möödunud aasta kõige rohkem tähelepanu keskpunktis olnud Metsküla kooli õpetaja Raul Oberschneider. Küsimus võib-olla ei olegi nii meeletud palgas, kuigi see on ülioluline, aga ütleme, see palk peab olema töökoormusega tasakaalus. Saab näha, kuidas lähevad läbirääkimised streikivate õpetajate ja valitsuse vahel. Kas sealt sünnib kompromiss